Mejuah-juah man bandu kerina kam, teman-teman pendeta, bage pe pertua diaken, si ersikap-sikap lako nehken Kata Dibata i bas Minggu 4 September 2022, ntah pe kam kerina pendeta ras pertua diaken si sangana ersikap-sikap nusun bahan sermon khotbah minggundu. Berikut isikapken kami piga-piga cataten si banci nambahi referensinta i bas nehken Kata Dibata. Janah perlebe ipersingeti kami man bandu kerina teman-teman si enda denga ngikuti channel enda, banci i-subscribe-ndu channel enda, gelah banci ndorong semangat kami tole nerusken channelta enda. Kekelengen Tuhan, mari dage sibenaken sermon khotbahta guna Minggu tanggal 4 September 2022, si ibuat invokasiona i bas Filemon 1 ayat 4. Mari sibuka ras-ras, Filemon 1 ayat 4 nina, "Rusur kukataken bujur man Dibatangku, tep-tep kali kam kuinget bas pertotonku." Jenari adi sibuka ogen, ogenna ibuat i bas Masmur 119 ayat 33 seh 40. Masmur 119 ayat 33 seh 40, bagenda ka nina katana, "O Tuhan, ajarken bangku pengertin undang-undangNdu, gelah kuikutken seh kedungenna. Terangken bangku undang-undangNdu maka kuikutken, kudalanken alu bulat ukurku. Bahan maka kuerti dingen kupatuhi undang-undangNdu, sebab i bas matuhisa dat aku kemalemen ate. Bereken bangku kerincuhen ngikutken undang-undangNdu, lebihen asangken kerincuhen jadi kalak bayak. Jagai min aku maka ola kuayaki si sia-sia. Pegeluh min aku sue ras padanNdu. Cikeplah nteguh padanNdu man bangku suruh-suruhNdu, padan si ibahanNdu man kalak si erkemalangen man baNdu. Pedauh min i bas aku nari penaling-nalingen si kubiari. Andiko jilena keputusen-keputusenNdu. Metedeh ateku aturen-aturenNdu, bereken bangku kegeluhen si mbaru erkiteken kebenarenNdu." Seh i jenda ogenta. E maka mari dage sibuka ka bahan khotbahta si ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 4 ayat 23 seh 31. Perbahanen Rasul-Rasul 4 ayat 23 seh ku 31. Bagenda nina, Kenca Petrus ras Johanes ibebasken, minter ia lawes ndahi teman-temanna. Iturikenna man teman-temanna e kai si enggo ikataken imam-imam si mbelin ras pertua-pertua. Kenca teman-temanna megi si e, ertoto ia kerina ras-ras man Dibata nina, "O Tuhan, Kam kap si njadiken langit, doni ras lawit bage pe kerina isina. I bas Kesah Si Badia enggo ngerana Kam arah nini kami Daud persuruhenNdu asum nina, 'Engkai maka merawa ate bangsa-bangsa si deban? Engkai maka ia erbahan rencana si sia-sia? Raja-raja doni enggo ersikap, janah kalak si erkuasa enggo pulung guna ngelawan Tuhan Dibata ras si Engkelini si enggo ipilihNa.' Tuhu enggo pulung i bas kuta enda Herodes, Pontius Pilatus, ras bangsa-bangsa si deban bage pe bangsa Israel guna ngelawan Jesus, persuruhenNdu si badia, si enggo itetapkenNdu jadi Raja. Pulung ia guna ndalanken kerina si enggo itetapkenNdu nai nari alu kuasa ras peratenNdu. Janah genduari, o Tuhan, perdiatekenlah kuga ancamen nandangi serayanNdu, janah berelah kami suruh-suruhenNdu guna meritaken kataNdu alu la biar-biaren. Dudurken tanNdu guna pepalem kalak si penakiten, janah bahanlah maka jadi tanda-tanda sengget si mbelin i bas gelar Jesus, persuruhenndu si badia e." Kenca dung kalak e ertoto, mugur-ugur rumah inganna pulung e. Kerina ia dem alu Kesah Si Badia, jenari alu ukur si tetap iberitakenna Kata Dibata. Jadi seh i jenda kekelengen Tuhan, ogenta bage pe khotbah. Jadi mari dage siperdiateken latar belakang ogenta enda lebe. Jadi ogenta enda ibuat i bas Masmur 119 ayat 33 seh 40. Mari lebe siperdiateken. Adi sioge ayat 33 seh 40 enda, sigejap lit i je semacam kesadaren i bas ukur pemasmur kerna perasaan ketergantungen si mekelek ras kebutuhen si mendalam nandangi undang-undang Dibata, seh maka ipeseh pemasmur i bas pemindon ras pertotonna. Adi siperdiateken waluh ayat sebelumna, umumna nuriken kerna perasaan erdosa, desken sekalak danak-danak si nggirgir erkiteken la iakapna ia ergegeh janah motu. E maka pemasmur serko, mindo penampat, sebab iakapna pusuhna maka ia sisada i bas kubang dosa. Iakap pusuhna maka ia sisada i bas kubang dosa. Adi siperdiateken, maka Masmur 119 enda mulih-ulih menegasken maka ulu kerina keriahen ukur ras kesenangen e me patuh nandangi undang-undang Tuhan. Sebab man pemasmur, patuh man undang-undang Tuhan e erbahanca bangsa Dibata ndatken pasu-pasu. Lit telu hal si penting banci sidat i bas Masmur 119 enda. Si pemena, Masmur enda itulis i bas bentuk sajak. Da kam sita ras-ras, adi Masmur da kam iendeken ngenai. Jadi ia sajak si iendeken. Jadi Masmur enda itulis i bas bentuk sajak. Ia terbagi ku bas 22 stanza. Janah tiap stanza isina waluh ayat. Tiap ayat e ibenaken alu huruf Ibrani si seri. Misalna, waluh ayat pemena benakenna alu huruf alef. Da kam pertama kal huruf Ibrani enda alef, bet, gimel, dalet nina. Alef. Alef e huruf pertama, e ipakena. Jadi, waluh ayat si pemena alef kerina arah lebe. Alef, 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 alef seh waluh. E maka sambungna kal huruf si peduaken bet, bet, bet seh waluh. Bage seterusna. Jadi, i uruten huruf ntah pe abjad Ibrani, ia tiap sada abjad waluh ayat, tiap sada abjad waluh ayat. Bagem seterusna, seh maka 22 huruf Ibrani, 22-na mewakili tiap huruf waluh ayat. E maka, adi perdiatekenndu Masmur 119 enda, ia 22 huruf Ibrani ndai kali waluh ayat, e maka kerina 176 ayat. Jadi Masmur 119 enda termasuk me enda Masmur si tergolong Masmur si terpanjang i bas Kitab Masmur. Si peduaken arah sidat ka informasi, maka arah 176 ayat Masmur 119 enda, 171 i bas 176 ayat e ngerana kerna undang-undang Tuhan. Jadi arah je saja enggo sidah, maka penting kal man pemasmur enda kerna undang-undang Tuhan. Buktina arah 176 ayat, 171 ngerana kerna undang-undang Tuhan. Jenari kai ka sidat, si bagin si peteluken, hal si penting i bas Masmur 119 enda, lit waluh sinonim arah undang-undang Tuhan, waluh kata si sejajar ras undang-undang Tuhan, mulih-ulih isinget-singetken i bas Masmur enda. Umpamana, undang-undang Tuhan enda kam kata lainna hukum. Sebabna man kalak Ibrani, undang-undang Tuhan enda e me hukum. Jadi, selain kata undang-undang Tuhan, ndarat ka je kata hukum, ndarat ka kata penghakiman. Enda kan berkaitan dalam ras undang-undang Tuhan e. Ndarat ka kata kesaksian, ndarat ka kata perintah, aturan, persepsi. Jenari lit dua kata ipake, kata si iterjemahken dabar ras kata si iterjemahken imra. Tiap ijumpaindu kata-kata i datas, e kerina merujuk ku bas undang-undang Tuhan. Jadi, secara umum, pemasmur ningetken maka ise pe labo ngangka undang-undang Tuhan, ntah pe kata Tuhan, adi labo Tuhan sendiri si mbukaken mata pertendinna. Jadi, adi labo kin Tuhan sendiri si mbukaken mata pertendinta, labo ndigan pe siangka undang-undang Tuhan e. Persoalenna e me kerina kita enggo melket ibahan dosa. E maka mata pertendinta enggo pentang. Ban kita pentang e kap maka perlu kita pengarak-ngarak Dibata. Erkiteken igejap penulis Masmur maka ia kalak perdosa dingen pentang, artina pentang la terprediksina kai si terjadi bas masa depanna, e maka ia perlu kal pengarak-ngarak Dibata. Selanjutna, selaku anak Dibata, kita perlu petunjuk ntah pe arahen i datas nari. Kerna uga arusna kita mabai geluhta i babo doni enda. E maka ipakena bas ayat 33 kata, "Gelah kuikutken seh kedungenna." Gelah kuikutken seh kedungenna. Oke, jadi ipakena kata enda ngatakenca maka ia perlu lit si ngarak-ngarak ia pemasmur enda seh ku kedungenna. Ayat 34 ituliskenna, pemasmur mindo gelah Dibata jine si ngajarken katana. Sadar pemasmur maka mbue pemeteh erbanca manusia meganjang rukur. Nah, kan bage kap kecenderungenna mungkin. Kalak si mbue pemetehna, ia cenderung meganjang rukur. E kap maka nina pemasmur man Dibata, "Terangken bangku." Alu kata si deban, "Bereken bangku pengertin, Tuhan, gelah kudat pengertin si benar." Berikutna, erkawiten ras Minggu, dalam khotbah enda Minggu notoken serayan Tuhan. Tentu serayan Tuhan labo ngasup ndahiken dahinna adi labo ia ngangkai alu payo kata Dibata. Enda enggo pasti. Selain ia perlu itotoken, ia pe perlu megegeh ertoto, gelah jelas datna pengertin i bas Dibata nari. Uga banci sekalak serayan Tuhan nehken kata Dibata alu payo, adi kata Dibata e pe labo iangkana. E kap maka pemasmur mindo man Tuhan, gelah ibereken Tuhan bana pengertin, gelah iangkana kai kin maksud Dibata i bas katana. E maka masuk ka kita ku bas latar belakang khotbahta, bahan khotbahta, e me Perbahanen Rasul-Rasul 4 ayat 23 seh 31. Bahan khotbahta enda isina e me pertoton guna nehken kata Dibata alu la biar-biaren. Enda situhuna isina. Adi sioge ku ayat sebelumna sidat kejadin maka Petrus ras Johanes kepeken enggo iperhadapken i lebe-lebe Mahkamah Sanhedrin, semacam Mahkamah Agung adi bandingken ras situasinta gundari. Ia me Mahkamah Agungna asum si e. Jadi Mahkamah Sanhedrin enda la saja Mahkamah Agung, tapi ia pemilik otoritas si meganjangna i bas bangsa Israel. Ia me penguasa. Jadi sanga si ndai, Sanhedrin enda la hanya mahkamah ntah pe judikatif tapi ia eksekutif ka pe ia, judikatifna ka pe ia, legislatifna pe ia. Jadi telu pilar kekuasaan bas ia kerina. Ia secara eksekutif mimpin, ia ka berfungsi sebagai mahkamah, ia ka erban aturen-aturen. Bage me sanga si ndai, sebab sanga si e da kam teokrasi. Adi teokrasi da kam Dibata nge ianggap sebagai raja, janah perwakilen Dibata guna mimpin kalak Israel ibereken ku tan imam-imam. Ras enda me si ngisi mahkamah Sanhedrin enda. Jadi Petrus ras Johanes enggo itangkap, janah itamaken ku penjara erkiteken berita si pesehna i bas Rumah Pertoton. Enda me pengalamen si pemena gereja ngenanami kiniseran tah pe peniksaan. Jadi Petrus ras Johanes ngerana i adepen Sanhedrin, janah iberitakenna kerna Injil Kristus Jesus i adep-adepen mahkamah enda. E maka iperintahken mahkamah gelah ulanai kalak enda ngerana i bas gelar Jesus Kristus. E perintah e keputusen pengadilen sanga si ndai. Iperintahkenna kalak enda guna ngadi erberita i bas gelar Jesus Kristus, iperintahkenna guna sinik, sebab kai si ilakokenna e ianggap sebagai tindaken pembangkangen sipil. Tapi erkiteken faktor jelma si nterem sanga si ndai, enggo melala kalak tek man Kristus, gelah situasi kondusif, e maka ipulahken mahkamah enda me kalak ndai, ibebaskenna. E maka kalak enda kenca enggo ibebasken, mulih kalak enda ku teman-temanna, sesama kalak Kristen. Mulih ia ku teman-temanna, labo sidat kal informasi ise-ise saja teman-temanna enda. Ajar-ajar 12 kalak nge ntah perpulungen si pemena si ipeseh i bas pasal 1 ayat 13, si pasti ia pulung i bas sada rumah, jenari bergabung ras grup si terbelinen guna ertoto ras-ras i bas Rumah Pertoton. Kinipangen Petrus ras Johanes enda menarik guna sicermati. Kenca kematen Jesus, ajar-ajar labo muniken bana ras pengikut Kristus si deban si jatuh mentalna. Jadi ajar-ajar labo, encam mate Kristus, labo daramina ntah pe cebuni ia ras ajar-ajar si deban si jatuh mentalna erkiteken peristiwa penyalipen, tapi justru erberita ia alu la biar-biaren i adep-adepen Mahkamah Sanhedrin. Si ope si e, Mahkamah Sanhedrin enda me si mengadili Jesus Kristus. Jadi ise si memutusken Jesus Kristus enda harus isalibken, ku je ajar-ajar e meritaken kerna Kristus. E maka merawa mahkamah enda perintahkenna gelah ulanai singet-singetken gelar Jesus. Si peduaken sidah maka komitmen pelayanan Petrus ras Johanes tetap berbasisken komunitas tah pe persekutuan. Si pemena ilakokenna kenca peristiwa i Mahkamah Sanhedrin e me mbagiken man kalak si tek si deban kerna kai si enggo jadi man bana. Janah respon komunitas e si pemenana e me mulihken ku Dibata i bas pertoton. Enda kuakap banci siangkat i bas khotbahta. Uga ka dage pengalamenta? Kai dage respon si pemena si buat i bas ngalaken kejadin si mberat bas geluhta? Respon kai si tempuh kita? Ajar-ajar Jesus nggejapken uga pentingna ertoto i bas ngalaken situasi si sulit i bas pelayanan. Ertoto e me disiplin fundamental si arus ilakoken sekalak Kristen i bas geluhna. Lebih asa erlajar Alkitab. Ertoto lebih asa erlajar Alkitab. Persekutuan ras kesaksin. Ertoto e me disiplin dasar kalak Kristen, sebab ertoto me dalan pertumbuhan spiritual terjadi. Ertoto labo sada hal si labo siangka. Ma labo hal si mbaru banta soal ertoto. Ertoto labo hal si la siangka. Ertoto hal si biasa silakoken. Kerina kalak meteh kai nge ertoto ningen e. E me ngerana ku Dibata. Persoalenna labo bas la siangka kai makna ertoto, maka la kita ertoto. La siangka kai makna ertoto, la e jadi persoalen, tapi persoalenta e me la kita nggit ertoto. Sitik ngenca waktunta si pake guna ertoto. Labo ban la sieteh ertoto e kai, tapi la lit waktunta ertoto. Kai ndia erbanca maka la lit waktunta ertoto? Mbue denga kita lenga sepenuhna tek nandangi kuasa pertoton e. La sepenuhna denga kita tek nandangi kuasa doa. La kita tek maka pertoton e erdahin. Sebab pemahamenta kerna ertoto terkait denga ras pemahamen si dekah. Ertoto e man sebagin kalak terjeng mindo man Dibata guna nehi sura-surana. La kin sedekah enda eng si lakoken i bas ertoto? Ntah pe ertoto si ban jadi dalan ngeluasken unek-unekta. Ngeluasken unek-unek nca man banta ertoto enda. Adi terjeng bage ngenca makna ertoto man banta, oratna nge adi mendam la lit si sikapken waktunta guna ertoto. Enggo cukup gundari inganta ngeluasken unek-unek selain ertoto. Enggo lit media sosial. Gelgel langa lit media sosial, ertoto kita ku Dibata, ku je si peseh unek-unekta. Erkiteken gundari enggo melala media sosial, enggo je kita nehken unek-unekta. Erkiteken enggo tersalur unek-unekta ndai, enggo tersehken unek-unekta ertoto. Erkiteken sedekah enda kin pe man banta, ertoto ningen e terjeng nehken unek-unek. Lit la bagi ukurta si peseh, nembeh ateta si ah si peseh bas toto. Jadi, adi enggo luas unek-unekta, lanai kita perlu ertoto. Jadi kai kin si tuhuna ertoto e man kalak Kristen? Ertoto e me nehken ketergantungenta man Dibata, eng si tuhuna ertoto. La terjeng melasken unek-unek, sebab adi melasken unek-unek enggo melala tersedia gundari mediana. Ertoto e me nehken ketergantungen man Dibata. Tep-tep ertoto kita si belasken, "Tuhan, perlu kal aku nandangi Kam." Sipindo Dibata ngalemi salahta, sebab sieteh Ia ngenca si ngasup ngalemi salahta, la lit si deban si ngasup. Sikataken bujur bana erkiteken sieteh si nasa lit bas kita, bas Ia nari kap rehna. Kita mindo bana sebab sadar kita maka Ia ngasup mereken kai si iperluken kita. Kesadaren si e lebe sibangun bage. Jadi ertoto enda labo terjeng mindo jenari nehken unek-unek. Tapi soal ketergantungen, jadi bali bagi ogenta ndai si lit i bas padan si dekah ndai, ketergantungen pemasmur nandangi undang-undang Tuhan. E me si erbanca maka perpulungen si pemena enda mis nulih ku Dibata i bas pertoton, tupung kiniseran reh nderpa ia. Mahkamah Sanhedrin ngelarang ia erberita kerna gelar Jesus, sementara ia kerina idilo guna meritaken gelar Jesus. Sada sisi ilarang mahkamah ia meritaken gelar Jesus, sada sisi si deban tugasna e meritaken gelar Jesus. Ajar-ajar meteh kai resikona adi ngelawan perintah mahkamah. Tapi bage pe tetap nge ipersanna kai si isuruh man bana e me meritaken kerna Jesus. Enda me dalanna maka ia reh ku Tuhan i bas pertoton. Jadi i bas ayat 24, oge kita je lit kata, "O Tuhan." I bas ayat 24, kata, "O Tuhan." Adi sinin bahasa aslina la ipake ajar-ajar jenda kurios. Sebab biasana dengan bahasa Junanina Tuhan kurios. Tapi la kurios ipake ajar-ajar jenda, tapi despotes. Kai bedana kurios ras despotes? Kurios ras despotes enda sering artina, sama-sama artina tuan, ntah pe Tuhan. Saja despotes lit perbedanna sitik, artina tuan alu pengertin penguasa mutlak. Biasana enda i bas istilah tuan si lalim, tuan si kejam, despotes. Adi kurios lang. Uga maka dage ipake ajar-ajar i bas situasi ajar-ajar merasa sulit, i bas situasi ajar-ajar si sanga si ndai enggo itadingken Tuhan Yesus, jenari ia membuka perpulungen si pemena, uga maka lebuhna Tuhan la alu kata kurios, tapi lebuhna Tuhan alu kata despotes. Enda labo lain itempatken ajar-ajar e atena dirina sebagai budak. E kap maka banna gelar Tuhan despotes. Engkai maka tempatkenna dirina sebagai budak? Erkiteken pilihen kata enda nuduhken murid-muridna menempatken dirina ku bas posisi tanpa pilihan. Budak da kam posisi tanpa pilihan. Budak la lit hakna ngerana, bage pe memilih. Budak patuh ngenca hakna, patuh pada perintah. Tuan banci-banci saja nuruh kai pe guna ilakoken budakna, termasuk hal-hal si la masuk akal pe banci iperintahkenna guna ilakoken budakna. Tuan la perlu njelasken kai tujunna maka bage perintahkenna, janah budak la lit hakna mempertanyaken perintah tuanna. Bage pemahamen ajar-ajar kerna dahin pebelangken Berita Si Meriah e. E maka lanai bulit kebiarenna kai pe i bas erberita, termasuk resiko kai pe si nimai arah lebe si nderpa ia, si banci nderpa ia, la lit kebiarenna. Ajar-ajar menggantungken dirina sepenuhna man Dibata, e me tuanna. Jadi tempatken ajar-ajar dirina sebagai hamba, sebagai budak, gelah lanai lit pilihen kai pe selain dahiken dahin e. Bagem sanga si ndai ibahan ajar-ajar mpeturah semangatna. Jadi dalam situasi terjepit, idarami ajar-ajar konsep-konsep si banci mendorong ia guna tetap patuh, paguh, nerusken dahin pebelangken Berita Si Meriah e. Jadi, hubungenna bas bahan khotbahta, bage pe ras ogen, uga ketergantungan pemasmur nandangi Kata Dibata, iulihi ka i bas khotbahta ketergantungan ajar-ajar man Dibata i bas pertoton. E nge ulu ntah pe sumber motivasina ngasup pebelangken Berita Si Meriah. Jadi dalam rangka Minggu notoken Serayan Tuhan enda, tentu selain Serayan Tuhan e arus ertoto gelah ia tetap megegeh memberitaken Berita Si Meriah, kita pe sebagai perpulungen erkewajiben ka kita lako notoken ia kerina. Serayan Tuhan e, gelah ngasup Serayan Tuhan e tetap melasken kebenaren i bas jaman-jaman si sulit kal guna melasken kebenaren. Bagendam kekelengen Tuhan, piga-piga cataten si banci ibahan kami man bandu si ersikap-sikap lako nehken Kata Dibata i bas tanggal 4 September enda. Mbera-mbera Kata Dibata si enggo isikapken enda ntah pe cataten sermon enda lit gunana man bandu kerina. Dibata si masu-masu pelayanenta mejuah-juah man bandu kerina.